Елчӗк районӗнчи Лащ Таяпара Афганистанри вӑрҫӑ ветеранне Владимир Яковлева асӑнса йӑлана кӗнӗ турнир иртрӗ. Ӑна кашни ҫулах салтак ҫуралнӑ кун умӗн йӗркелеҫҫӗ. Лащ Таяпасем ырӑ ӗҫе яланах ял халӑхӗпе пӗрле тӑваҫҫӗ. Вӑл шутра ӑмӑртусем йӗркелесси те. Кашни ҫулах кунта ҫакӑн евӗр тӗрлӗ турнир иртет. Афганистан вӑрҫинче ҫапӑҫнӑ Владимир Яковлев танкиста халалланӑ спорт уявӗ те кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут халӑха пухрӗ. Вӑл салтакра Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденне тивӗҫлӗ пулнӑ. Салтакран килсессӗн вӑл ял хуҫалӑхра тӑрӑшать, тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлет. Тӗрлӗ-тӗрлӗ вӑхӑтсем, саманасем улшӑннӑ май вӑл Тюмень тӑрӑх вӑт ҫав пек вахтӑпа ӗҫлесе ҫӳренӗ. Ҫавӑн пек вот вӑхӑтсӑр пурнӑҫӗ ҫавӑн пек татӑлнӑ. Ӑмӑртусене Владимир Яковлевпа пӗр класра вӗреннӗ Владимир Меметов тӑрӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Унта районти шкулсемсӗр пуҫне Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи ачасем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑксене спорт сывлӑхне те парать, юлташсем те тупаҫҫӗ ҫӗнӗ юлташсем. Ҫамрӑк ҫамрӑксем пӑхап та хамӑн та кӗрешес килсе каччӑ чухне. Ҫамрӑксем ултӑ виҫе категорийӗнче кӗрешрӗҫ. Кире пуканӗ йӑтакансем вара вунӑ ушкӑна пайланса тупӑшрӗҫ. Кунта хӗрсем те каччӑсемпе тан вӑй виҫрӗҫ. Камшӑн та пулсассӑн ҫак турнир пӗрремӗш ӑмӑрту, вӗсене малалла ҫул уҫма пулӑшать, хӑйсем пултарулӑхне кӑтартса аталанса пыма пулӑшать. Ачасем черет тӑрсах шашкӑлла та вылярӗҫ. Унсӑр пуҫне кӑҫалхи турнира ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Пухӑннисем дартс вӑййинче ӑмӑртрӗҫ. Турнира ҫӳллӗ шайра йӗркелеме халӗ ялта та майсем пысӑк пулнине палӑртрӗҫ аслӑ ӑрурисем. Пирӗн спортзал пулмасан та эпир коридорта кӗрешме ҫӳренӗ ачасем, хоккей вылянӑ, футбол вылянӑ. Вӗренме те питӗ лайӑх паллӑсемпе кӑна вӗреннӗ, и спортпа та питӗ туслӑ пулнӑ. Владимир Яковлева асӑнса иртекен турнирта кӑҫал 150 ача хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе, грамотӑсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Ӑмӑрту хыҫҫӑн вара пурне те ырӑ йӑлапа салтак пӑттипе сӑйларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Воронин.